Mé, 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 mé. Ajak ngundi hadiah. Oké. Ngundi hadiah? Hadiah apa kan ada dong? Ini buat tunggu-tunggu. Sepeda lipat, sepeda gunung, sepeda listrik. Gimana kan yang mana? Ngedenang. Belim lalim. Karakter apa tuh? Mana sudah? Ulang. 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 Ratu Ida Dané tiang sareng sami, Om Swastiastu. Ratu Gatito manah titiang lamunan buka jani tekén napi sané mawinan. Boleh lah. Polih lantas tiang aturang ayah ring ajengan Ida Dané sareng sami ring acarané puniki tengah niki kanggiang nggih, Bu nggih, Pak nggih, Ratu, kanggiang niki tiang dadi naluh kapak-kapak. Bayang. Bayang. Pak Yan, Pak Yan, bungut ni. Tuni jangan ngalih ni. Aruna. Di mana nya teko di? Lama. Eh, kan puniki né, seken niki no. Ada tantarian di muka apa jam. Selidé mulai karena ini nak di Ubud sing kita mau gatang. Oh, gitu ya. Semelin mulai ni mau mara teko. Aduh, ampura, ampura Ratu, tiang terlambat. Jam tengah pun lama tu. Niki malu neng ngantos niki tu tiang duren tiang badenan terlambat. Ya malu neng ngantos ini. Kan duren nah. Nanya kan? Sampang balon dini beli duren kan beli terlambat. Muntah kan? Ada. Eh, hah? Yén buat nyi terlambat, cang terlambat, aja onyang terlambat, gitu. Heeh. Maksudnya sing kéto, sing kéngkén ada bisa terlambat. Masa boleh jauh dari ibi, betul pun nyanyi, eh, nak di Ubud, nak agak macet, nyanyi, peselidan mau jalan. Oke, tuh. Au. Kéngkén, orang ada masalah, bedik. Cek berangkat ruwet kan otaknya, berangkat uyak masalah kan, apa masalahnya? Cakap mai kan abona beli. Apa, apa? Abona. Abona apa? Honda Yamaha. Kéngkén. Dija ada Honda Yamaha? Tapi yang ada yang cuma cang bawa sigar kan Honda badannya kan kadéna. Apa sing tahu? Oh ya, bawa misi gas Honda. Honda ada cuma. Eh, dajane di Kuta sing mara nepung traktor tuh. Misi aja gas, adi sing Honda orang. Honda traktor. Iya. Sing maksudnya ni, apa? Honda maksudnya. Heeh. Honda apa? Honda? Honda apa? Honda Yamaha. Dija ada Honda Yamaha? Sing ada. Sing. Belenan dong. Belenan Honda, Honda, Yamaha, Yamaha. Oh, Honda, Honda, Yamaha, Yamaha. Oh, berarti ini ya, Bocang? Apa? Honda, Honda. Saya Yamaha, Yamaha, Bocang. Ini ya, Bocang. Honda, Honda. Ijo ada Honda, Honda. Yo, ngara molen kena Honda, ya Honda, Yamaha, Yamaha, nah, ini ya, Bocang. Honda, Honda. Sing kéto sing maksud cai. Macam dia kéngkén. Eh, Honda ada mereknya kan liu tuh. Apa Prada? Ada Supra. Supra. Ada Scoopy. Heeh. Ada Vario. Ah, tuh bawa Bocang. Apa? Honda Vario. Apa? Honda Vario. Nah, ini dua jo. Hah? Adi Honda Vario, eh. Honda Vario. Boleh bunga cai? Hah? Vario. Vario. Sing, Honda Vario kéto, sing. Honda Vario. Cang milih Honda kan Vario. Iya. Tuh, pernah mati Honda cuma busan. Oh, ini nyilih lah nih Honda. Nyilih Honda kan Vario. Oh. Oh, beli nawang Honda Vario tuh Scoopy. Nah, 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 mara cang ngerti. Adi ngelalin otaknya main. Nah, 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 nah. Oh, nyebong, nyebong apa? Nah, kan enggak benar kan ini saya kena macet. Apa enggak baru berjalan, cerah berjalan cuma Honda keto, dia mati, anu telah lengitnya. Telah lengitnya? Telah. Dijit lah. Di tangki ya. Mara buka tangki itu telah belian di jalan telah semuyak lengit. Ajan. Sing ampet cek mungkin. Cang menawang lagi lari tangki, cang mau ngerti tuh. Men, engken. Maksud cang kan uling Perian nih. Ah, cang Tabanan tuh. Heeh. Mau jalan main tuh, tuh, bedijit lah maksudnya di Mengwi apa di Sembung apa di Sembung. Waduh, maksud cang. Ah. Di Sembung lah. Ah. Oh. Lah lengitnya. Ah. Mati ya nah. Mati. Telepon Vario. Oh, nelpon Vario langsung. Oh. Eh, engke betul. Halo Vario, apa dana, anu ne, Honda mati ne, kengken ne Vario gitu. Ye, Honda tiang mah gitu. Anu Scoopy ya. Ye, cincang lah gitu, Pak. Sing Vario lah tuh no. Yang lah tuh. Anu, udah bagus lo rumah lah. Bagus Aji mau duwe. Bagus Aji. Mau begitu kayaknya ada sih. Anu telepon Gus Haji. Engke betul. Ratu, udah bagus Haji, tetan pelingian niki tan kari gitu. Mati padam mas anu padam, padam kan bahasa halus itu tan kari. Mati yo nah kan padam tan kari. Aduh, udah bagus Haji, pelingian tan kari gitu. Engke boleh Gus Haji. Nyawa tuh munyi engke raos. Ya. Adi, ijo boji anu cang ketua dagangan. Oh. Oh, dan kénten palinggihné driki, tapi tan kari kéto. Kéngkén macam kéto. Nyi ngomong kéngkén, cang takon nyi maksudné kéngkén. Anu, anu ditu, tapi mati. Nah, padam, tapi padam kéto. Nu ditu. Motor mati, oh, padam biasa sing tan kari, ya. Kéto. Aw, yang jelema mah tan kari. Aw, mati. Begitu ingat anda, Sam? Begitu, anu, cang. Apa dana? Mati itu, mati, Bang. Terpaksa danan, yén telah lengitné danan. Uli sembong danan. Uli samping kéné. Kan ini sakupé di samping né. Iya. Iya. Yang saya nggak plebon nih, cang bisa kerauh, cang ini. Cang apa nawang, anak nonton di samping, cang mengerti. Menurut di danan nonton, ya lu li duri, nanan, si nyogo, ya. Boleh malu? Ngedang. Boleh betil? Nyut. Aduh. Nah, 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 lengis beliang. Ya, lengis, cang, cang, ya, lengis, cang, ya, lengis, cang, mesti lengis, nah. Ya, keluar. Penuh pantau saya kena hafal bunga. Beliang ini mau lengis. Beliang lengis. Di warung? Di warung. Itu, oh. Oh, di warung di sini jalan ada liu nang ada lengis di warung. Udah liter. Meliter, ancang. Man? Wadah pucung. Meh. Tuh kadro itu. Tuh bau pucung, tuh liter, oh, tuh. Liter. Ah. Diancang duang pucung berarti 2 liter, oh. Oh. Oh, kéto jangkang lengis, sona. Lengis, begitu. Ada jangkang lengis, sona, beli. Engkén, engkén. Muyak lengis. Aduh, adi bisa muyak, gitu. Tangki kecebuka. Iya. Apa? Maafkan saya. Aduh, di luar lengah. Jadi buka dah malu tangki, ya. Buka tangki baru jangan lengis. Oh. Seret, gitu, jangan lengis. Baru hidup, Bang. Oné. Tutup tangki malu. Saja tutup tangki baru hidup, Bang. Oné. Sadel tekap malu. Cem. Apa? Sadel. Sadel? Oh. Bisi sadel. Wadah. Kudiangin negain. Majujuk ya kan. Lu, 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 lu. Lu, lu. Lu, lu. Bisi sadel. Opa, kan ke bagus hijau, bos. Nah! Keras di boboknya, gue di puri nih ngomong bobok ini. Ampun, Om, bedaging, aduh, sadel bedaging. Ya, sing di puri nyebut sangsot kan mesti. Nah, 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 kan bau hidup, bau hidup. Hidup. Ah, bau hidup. Bau, bau hidup, kan, kan. Asuk sang gigina. Hah? Ini sepi apa misi gigi? Uling pidan sepi misi gigi. Ada misi gigi, sepi anu tu bagus aja, Bang, berat nih. Sing ada sepi misi gigi. Ada percang ngabong sandi di parkir, percang tu coba, coba ya lo, coba ya lo. Gigi nyang tu ngatut. Weh, gigi nyi ngatut tu. Sing misi, sing minta metek, tadi kan iya. Iya, iya. Betul, seret, kok anak di Bringkit. Oh, kan di Bringkit? Anak di Bringkit, cangkem nangkangin. Ini aku mama. Oh, tengah untuk kan kota Tabanan. Tabanan. Tuh, di Tabanan, cang sinamang ada raja, cang di Bringkit, nangkangin. Rahasia tuh. Sing tawang. Cang di Bringkit, anak di Bringkit, cang nangkangin. Coba kan di Bringkit nih. Nangkangin. Angin, nang. Nang aum tu kan ke Tabanan. Tabanan. Coba di Tabanan, cang sinamang ada raja, cang di Bringkit, nangkangin. Dijan-dijan ini. Sing tawang. Adi sing tawang ini ngorto. Ini kan ini orang maro. Ah. Di Bringkit. Di Bringkit. Oh. Cang nangkangin. Angin. Nang aum ke Tabanan. Tabanan. Coba di Tabanan sing tawang, cang ada rahasia. Coba dijan-dijan. Sing tawang. Sing di Bringkit nangkangin. Ih, aku nak ini jadi pegawainya itu. Dan ini nak Kepolisian Republik Indonesia ada peraturan ané madan Operasi Zebra Agung. Oh, Zebra Agung. Oh, ini lengkap. Maksudnya? SIM ngaba. SIM ngaba. STNK. Ngaba. Kartu vaksin. Ngaba kalian kalungnya barak. Rabies. Lo lah, lo. Oh, berarti SIM ngaba, STNK ngaba. Ngaba. Nyi melem. Apa? Nyi melem. Aing sangut. Aduh, tadi melem, coba bilang. Nyi melem, nyi melem, katanya nyi melem. Padahal bongol, meripit masih kan munyi tuh. Nyi nganggon helm. Nganggon helm yang saya mau helm. Sing mau helm. Pak pungut di sekali. Berarti lengkap. Lengkap. Stop apa? Itu. Di Tabanan. Sing, kalau di Bringkit lengkap. Ini kita lengkap deh. Ini di Kutuh. Ke Tabanan. Sing. Lu rasa di Tabanan. Sing tawang. Weh, Nah, Kepolisian Republik Indonesia. Nggih. Nah, ada nganu operasi zebra cross. Zebra Agung. Zebra cross. Zebra Agung. Ini lengkap nih. Lengkap. STNK ngaba? Ngaba? BPKB? Ngaba? BPKB. Kartu vaksin? Lengkap. Beli helm. Aing merdanut. Ngamis bungut sih yang. Baru kon cang majalan beli. Begitu? Kon majalan ke cedup pemacang sap sansara pun cuma. Koné makan sanya udah. Makanan di puri sing yang anu. Kue beduang kotak isi nasi itu. Ketuk koné tak anu tau kok cedup pacang cang. Iya, lantasan. Beli lalapan ya. Oh, mesti singa ke senggol. Singa yang ke senggol. Beli lalapan. Mas, mas, saya beli lalapan, saya beli lele satu ya, Mas. Pahanya. Nah, malunya beli apa nih? Beli lele. Oh, beli lele. Ah. Dijo ada paha lele. Hah? Dijo ada paha lele. Ya, coba beli kene apa dana ayam goreng pasti takon mau paha apa dada. Pasti kacang kenapa kita kan paha lele. Bingung mas no. Ini apa dia? Lele ne mata cang bang. Oh. Mana paha lele ne, Mak? Cang, takon cang sing nawang masih nak yong lah anu lele ya. Begitu? Loh, kok saya yang ditanya, yang punya lelenya kan Mas? Di sana saja na badan aja pernah kan paha na kan. Pasangan. Ini jelema lengeh, lele takon di paha. Paha lele sing ada, lele di samping paha ada. Bagaimana ada dagang? Hah? Goreng aja masih ada. Goreng. Ya, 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 Mak. Saya anu goreng dulu gitu. Awak goreng, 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 gitu belebeng anu lele. Ini, Mak, lelenya sudah matang, Mak. Ada apa? Amah. So, ini makan. Oh, ini, Mak, lelenya sudah matang, silakan. Makan, makan. Mara ko ajeng tiang ke Ratu, mara tiang ko kan ajeng tiang kumis sing misi lele. Coba cek kengken, yang beli lele sing misi kumis kengken perasaan. Kumis sing misi? Kumis sing misi. Begitu udah nih, udah. Mas, mana anu kumis lelenya kok dah ada kumisnya, berarti lelenya cacat nih ya, kata tiang. Begitu? Hah? Iya, bener kali lele. Ya, ngeling ya. Mih kisi ya. Bentuk jangan. Aduh, Mak, maaf, Mak. Lelenya perempuan, Mak. Oh, lele lo, lele lo. Lele lo, mana? Oh, gitu caranya. Gitu caranya yang panawang lele muni lele lo, yang goreng lele nu ngatut kumisnya. Hah? Berarti itu lele muni. Yang hilang? Yang hilang tuh lele lo. Ya, ya, Mas, kalau begitu, begini ya. Ini ada nah. Sini lu maksudnya yang kena. Cara balik, yang kita kan ini nah. Oh. Aduh, yang ini benar, dia jangan janji ini. Oh, kenanya gitu. Yang kita kan ini nah. Bahasa Indonesia nih. Kalau begitu, begini ya. Nah, yang penting yang ngerti ya. Ngerti. Begitu ya. Kalau begitu begini ya, Mas. Kalau nanti ada lelenya datang belang, jangan ditambah ya. Nyamang ada lele panjang yang pedalan nak tambah. Ini masih aing-aing lele datang bulan. Coba yang diseken ada lele datang bulan. Dijo nyi beli pembalut lele. Sing aja aing-aing. Ada sangkal jadi mobil lagi ada bener jadi pemang ada ngayah di puri. Itu ada karya aku. Lepon ada di temen hati. Boleh sudah jadi tuh. Kopi jadi akhirnya paling lian cara lemu tangi tangi. Banyak kalau ada undian petawanya. Undian terus sepeda, oh, sepeda gunung, sepeda listrik, motor listrik. Lengkap tuh. Tuh undiannya bejep si Duri. Duri. Apa karena si Duri? Ya jadi si malu aja penontonnya lah. Oke, jadi kengken. Ya dadong kau. Oh, dadong kau. Di sini pengayah yo. Pemilu jeung ngatur ayah pada ke puri dong. Dong. Dadong. Oh, nyi gelur-gelur. Nu ke nyi gelur-gelur dong dadong. Kengken. Ih, dadong nak pragina. Maksudnya? Aduh, yang mau pragina dadong cek gamel gen. Oke, dong. Oh, mungkin cek gelem nih yo. Kalau mau mendingan gamel cek lecak su. Oh, sajan. Ibi ada cicing mengkerak di perempat nih. cuma. Engkén yo. Pesu yo ngigel. Wih. Nak pragina. Cicing. Cicing magrab. Ngigel. Ngigel. Wih. Ibi tawani. Engkén. Ada danyu ulung sosoa. Cuma. Langsung ngigel. Ngigel, Man. Wih. Jatuni. Engkén. Tuni. Engkén. Ada nyu ulung. Suak keto. Kabuak. Kabuak keto yo pesu. Ngigel. Aing tetahap bisa. Ada cang ngigel. Nah, sing gong ngamel nak dong. Kamel kapan datang. Dong, dong, énggal-énggal dong, pang bareng ada dayah dini di puri dong. Mai, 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 jangan dorang ayah. Oh, bangun lah salian nih. Kalian siap. Wong di Pranten kan yo nih. Ya, anak selfie. Puri gedé. Wih, gedé jadi cara banyak, oh. Eh, lawan ini, dadong TikTok ini. Nih, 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 bangké, nus, bo, bangké, nus, bo, eh. Ini pelit kaprek. Nah, belus. Das nyerot. Nih. Mangké demen. Dokter dané sareng sami. Betul, kepada linggir, ampura. Iki, nah. Ternyata semakin tua, harapan semakin tinggi, Men? Tapi tenaga semakin berkurang. Kenapa telah ini puri kok? Ini jeroan ketika jaba sisi pun ternyata kena kan gedé ke di jaba. Ini kena kan uyang-uyang. Langsung uyang-uyang batis kamang-kamang nih. Bisa tensi turun tuh. Tensi itu apa bahasa layar? Sudah sakit bahasa layar ini udah nyumun nasi kotak aja. Banget sih, memang bukan nasi kotak, cuma doang dong. Nasi kotak, nasi kotak. Nyam belus. Makanya ganti sama coba di kapten itu. Tak sing nak kapten luung dan belus apa kuning. Nah, kuning yang, oh, di penistaan, oh, ngawit kita nampun sapa di penistaan, jangan di kelod, oh, di penistaan. Paksa, anak dong, demi pas, itu. Setrum gulang ngau laku kedamang. Sombong, boy. Anu nasi ijo las cahyo kan kénten nah. Berdua sakti. Bejengan nang nasi katak ada. Om Swastiastu, anggo puri riki ring Ubud, ampura tiang dateng lenot ngayah mangkin Ratu Cokorda lingsir. Eta ampura Ratu Cokorda Wakil Gubernur. Ratu Cokorda, belakangan Cokorda nggih. Terpaksa profesor, doktor. Profesor Doktor Cokorda Gedé Sisi Putra. Cokorda, Profesor Doktor Cokorda Raka Sukawati. Done main pita mahapuji nah. Nah, ukuran canané cang lah nih. Aja atur aja hidup nih. Ini lekat, ih. Mas bola sih, sebelah ke hotel Pita Maha, bojok, ih. Itu pelangkal batur hidup kan cang kanggoang di pondok ngoyong nih. Di pondok nang di mriki ya, di barang bola jak bangkung. Sing barang selat tembok gén. Penyang, penyang iki, tujuan tiang mau beli barong PKB kali anu pung barong barong segitu. Itu donasi kan gratis gitu. Nah itu mah kena no, barong. Badé. Badé. Dong kan kayak badé. Maksudnya kan perlu kan badé, boy enggak alasannya, Pak Kadus ketunas jadi sepisan. Iya, komen kan wana dong mati malam seji mati malonan. Ih, bisanya udah dong bukan ibu mati. Ada itu? Dekat di Tegal Penangsar, atau besang cukur manik, dadong, yang dadong main, boleh, konen ngentin mati. Oh, ben mani kang ngayang iga, ben di puri, itu kali nak ayu, motor tangan, tak ada benar mati, ujang dadong main, boleh, boleh. Ada dong. Si Cenen. Si Cenen. Begitu? Si ini patut pergi, toto nuling di keliki, mau kejering, mau tebal, mau ada barak, jebok tuh benar, mau main, si udah ini kemudian ini ngalan. Maksud ayahnya Ci langsung segera ke sana. Udah ditunggu di sana. Dani dong. Ah, sekan nih. Kan. Hah? Kan? Ya, jam udah sih, ya, jauhnya kalau jam mati. Man. Asa bebain dua so luwung ben mani. Nah, gitu, nah. Udah langsung jam berangkat, ben jam. Pasti terlambat kalau gini. Kan. Cana sing kain kemu nih. Man. Aduh, kan puman kemu. Malu ke Tegal Penangsar, kan? Tuh, Bu, ada cang kemu nah. Hah? Ada cang kemu. Cang udah, kamu ben kalau ada acara, mani masuk semangan. Tuh bisa sing awalnya tuh. Tapi balang sangit udah ngata. Ini ngata siapa? Kan sibuk. Kan Sherlock aja maunya. Udah aja kadang bangkau nih. HP Android sing ngalami si namanya Sherlock kan bodoh. Atau ngecek sama ratu. Ah, iya, betul. Oke. Bupati Gianyar. Cang banyalon. Hah? Cang tim sukses. Tim sukses liu nak meminang itu nu bagaikan wanita cantik liu sajan. Bagaikan pacang minang itu pada calon bupati Gianyar apa tahu anjing. Oh, tunas cang nggak bareng nah. Ini dadong asing mati kan itu langsung pindah kakak kan terus di keliki mana. Salido menek dadong jadi kerajinan. Oh, ya, langsung. Tuh, kampanye tuh, kita kayak kirim. Tak usah dibayar tuh. Sekan nih. Sekan. Oh, sekan, oh. Aku tidak mau beli di Mandonan. Enggak. Saya ke anu rekaman di Pita Maha, di Puri, dan di anu bekat pis ya. Oh, itu? Kalau kita ke Purworejo di Bupati. Pun udah tahu, mungkin sih udah tahu, kalau kita ngelawan kuliah pun udah tahu, jadi sebenarnya. Kalau pun tahu, cang aduh, cang sing mikir pipis, cang sing mikir honor, kalau yang boy itu mau kayu nang itu harus tuh, cang ngeh tuh. Harus gitu, nah, ayah, ayah. Nah. Cang sing mikir honor. Mana tuh, jadi manis sih, kan lunas gitu. Asing tuh gitu, maksudnya? Kan, neng ayu neng kan itu, benjam mikir. Makan gitu-gitu. Sing cinake dikali nunas, dikali itu kalau mau kicau. Aja. Angkala jatuh jani gini, tut, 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 tut. Seni budaya lestari. Saja. Yén bo nak isiang gumi demen kén seni budaya, jeg pasti damai, ya. Sapunika. Ya. Bukan ida mangkin. Kamu kita dan wakil gubernur ida Cokor. Saja. Iya, keket sing Bali ya. PKB, Pusat Kebudayaan Bali. Betul. Nah, bénjang Ida dados bupati di Gianyar, apa katagih? Tuh, yén seni jeg pasti jeg ajak. Jalané berapa di Gianyar katelahang, eh? Jemat, jemat Candi Keliki itu, bah. Maksudnya? Jemat di Keliki itu, dangin Keliki itu. Hah? Bah, jemat itu jadi. Kan mah judul kan juang, akang. Jangan, jangan, jangan. Nih, begitu, sampunang, sampunang setengah-setengah aja gua tuh. Nah, pas harus tuh. Yang ini anu Puri Ubud sing kasor, kan. Jadi kewibawaan. Saja. Taksu. Taksu. Gianyar kan orang. Mengkejaran bergetar, wi. Musim menyala bergetar, wi. Apa tuh, jaga dong, eh. Nggih, mugi-mugi Ratu dados sareng sami. Jadi, nunas ica dumun sedurung titiang aturang gegonjak adidik niki malih jebos pacang mugi hadiah nggih. Mugi hadiah kuis saking itu Cokorda Ngurah Suwatnya. Nah, idenya luar biasa niku, boleh sepeda gunung, sepeda lipat, dan sepeda listrik. Nah, ngiring mangkin nunas ica dumugi karyane ring bénjang mamargi pelebon Ida Cokorda Istri Darmawati mamargi antar lada sidaning don. Kapan antuk puja pangastuti titiang Ratu Sang Pengkaning Paranumati. Aksi sembah pangubakti titiang, titiang pragina Ida Dadong Lerot niki sareng jebug sareng sangit. Wau titiang prasida kumatur tak icik niki tinggal dumun keni Covid duang tiban Ratu. Niki Ida wau beli Avanza. Tadi kan ngelar, aduh. Disangit nyidang meli Karimun mara mayah ping telu tarik atau. Ipun boleh stroke, aduh. Dalem, tiang ipun ke sekolah panak sing nyidang meli bas kilo dan nyidang ngelah ipun tanah dasar, memula ipun bunga pacah. Sedeng ngrempayang bungan pacah, wadina kampil maraba ka peken Jisiu kelo Ratu. Lin kampil sing mulih. Kampil sing mulih lantas nglentek bungut ya, wé. Tedang, tedang pedungang si sembah baktin titiang mangkin sampun lada pejalan pariwisata nih, berbasis budaya, seni budaya kan itu nih, cena. Jani sakit jantung. Sakit jantung. Ada polis pasang ring. Tedang dikit yang masih cuma do ical sakit jantung ipun banten pasang ring Ratu yang Betara sang sanganing paranumati ipun stroke mangkin agak katos wajah ipun Ratu Betara. Sesak kereng. Ibu sesak kecil Ratu Betara. Sakit ipun Ratu yang Ipun bener nunas. Ica sang sakaning paranumadi ngasis, peperakan musada, menghilang sesak ipun awit mangkin Ratu Betara. Kepanjang. Kali sajan sakitnya. Panjang dan sik tuh, Betara. Ya, stroke, sesak, panjang. Ada nu. Boleh. Kan bulenan cawat rumah, nah. Iki kayang bulen, Betara di puri, orang yang ngurus tuh bulennya. Bulan tuh kan mau cawat sing bulenan jelas. Ya, padahal tiang ipun nak sekolah nyidang, ipun panak sekolah tamat SMA Ratu, ya dados tunas tiang sakit ipun Ratu, isangit gelis puput tuh ipun Ratu. Puput. Liun nang gelem gitu. Nang ngurus ento. Puput kan maksudnya sakitnya gitu. Inggih sareng sami ngatur bakti, pasti tiang taler karya bénjang sida labda. Lapan antuk puja pangastutin titiang, puja lan manten titiang Ratu yang sangkaning paranumati. Andai ku tahu. Maksudnya engkén. Cek semut tengah di batisnya negak nunggal bayu sabda hidup kadang nakal mau mantro, ngeklek lagu pop nengok. Désa kala patra. Bojo. Désa mawacara situasi dan kondisi si kontol pek tuh. Si pek. Zaman jani situasi, kondisi, toleransi, tuh kebutuhan pek perekonomian. Oh, pek. Yang banyak lancar perekonomian, leh, luput sing ngidang lawan, kutan kedua di Bali. Ya. Artinya bahasa Bali. Nah, nah, nah. Tadi gitu. Tadi. Yo, amun gending kan. Oh, jani di pura, bénjang di Pranda, jero mangku, jani dini walau bali-balihan, kawan, apa aja bisa kita atur. Dengan cara apapun, dalam bentuk apapun, kita sebagai manusia menyembah kebesaran Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah bagi mereka yang beragama Islam. Tuhan Yesus Bapa di surga memberkati kita semua. Bahkan Tuhan Sun Gokong pun. Ah! Buddha Gautama. Buddha Gautama memberkati kita semua. Nah, hanya sraddha baktimu yang tidak ikhlas sebagai bukti kita kepada Yang Maha Kuasa. Andai ku tahu yén tiang nawang kapan tiba ajalku. Buin pidan kal mati dadong tiang. Bisa bahasa Bali? Bisa. Awan, ada saya misi kata dadong. Kapan tiba ajalku? Buin pidan kal mati tiang. Mana pas, ni mati malonan. Ulah, ulah. Kamu saut nih. Ku akan memohon. Titiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Inggih, Ratu, Paduka Betara Betari sami. Sané ngadeg iriki ring jagat Ubud, pamekas aksi sembah pangubaktin panjak tamu singgih Ratu. Sayuwakti. Mugi-mugi acara sané utama rahina sané bénjang sida lada ngamangguhin kerahajengan dirgahayu dirgayusa. Malih siki Ratu, pinunas titiang mangkin sané pinih utama. Apa to, Ci? Titiang ngelah dadong niki manten mangkin malih siki. Sing ada natu, sing ada ci, bener. Kenyel titiang sampun ngubuh ipun, ya Allah, pada menjak mangkin, Ratu. Kamu berpikir, Cici, apa dadong, apa dadong, apa ci? Nanti sadar, ci ngomong dah. Hah? Ci ngaba dadong apa dadong ngaba ci? Hah? Nyi ngaba dadong apa dadong ngaba nyi? Nggih, cang ngaba meri. Cang ngaba meri. Cang ngaba dadong ngaba meri. Oke, dia bungut ci ngeraos nah. Yang sing ada dadong, sing ada bolon ci lekad. Aduh, nak lingsir Ratu niang, ini Ratu Déwa Ratu sakit kayak ini tuh. Yang kéné tawang cang pidan untung cang masih ditukar di campuran nih. Sakit nih. Kedua umur dadong yang ditawang. Tuh. Lah 90 makanya. Untuk meting-meting raman cici dan dia ada aja dadong mati sakit. Kudu aja dadong pica sesari sing nyidang kati maya ada tawang cici. Sakit dadong dadong ini boleh. Ratu Cokorda yang mulai sakit kena tiang sing nyidang bayar penjina. Yén dados dunia kadung lebih malah jebos. Kadén nang ngeling kéngkén, lék-lék lagi tambahan honor. Eh, bukan, mani sakit dadong mati nah. Nggih, kenapa? Sepalan ci pegat berkeluarga mani dia dadong apa nah? Nggih, kena dong. Cek mati dadong untung bagian dadong ditukar. Banyak kan? Banyak mani dadong nu mati nu mitis pang nyidang dadi gumatak gumitik. Kena dong. Di dadi dadong gumatak gumitik, dadi dadong ulet dendang ci mati tanah makin banyak ditu dadong balas dendam. Kemudian? Baru pulang ci di bang banget buruk kecil dadong dadi ulet uret kecamatan ci. Nyalanang sakit ati dadong bangké ci amah dadong. Wih, mesan dong nih. Ah. Nah, yang begitu patuh masih dong. Patuh, oke. Jangan kalah gitu masih. Oke. Benar, benar, ini cang mati, cang pokoknya mending jani, cang pegat keluarga dong, pegat. Nah, oke. Sabar, sabar. Siapa nih yang milu-milu gini? Cang suan keluarga. Nah, oke, kena cie. Cari dong. Itu cing lah cari Panji. Udah jangan diunjungan. Lah, ada apa? Tegal dah orang dong. Tegal nyén kakuin ci. Apa dong nih? Ci dapat warisan. Ah. Gampang. Engkén. Mani semang aja ke tukar campuran nih. Udah. Dadong di luaran, ci di tepenan. Udah. Tongkok itu. Ah. Apa aja pesu di luaran, tuh jauh ini. Iya. Kita waris kan ci. Nah, Ratu Betara di tanah sicil yang Ratu pet masih bentang-bentang mati, tiang sing nyak numitis si keluarga, dadong rero nih. Hei. Ratu Betara, tiang masih coba numitis, tiang dadi siap. Tujang di siap. Pang mancang nyotot-nyotot ulet dadong rero deh. Balas dendam cang. Bener nih. Engkén. Dadong rero di semua udah di ulet ya, licung, licung, licung. Teko cang dadi siap. Kik, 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 kik. Tol, tol, tol. Bangko nasi boy, ulet dadong rerot. Sing mati ulet deh. Bangko nasi. Mati ulet deh. Nah. Oh, cai balas dendam. Hah? Jadi apa, Ci? Kalau di siap. Mati ulet sama teken siapa bin mati. Kalau di apa? Kan tadi lupa. Gitu. Di jojo siap, medem sebenang peteng, dadong dadi lubak, marun nongok, ikuh ci di punyan kayu, caplok dadong, ulut dadong, bangko polon ci dadi siap. Hah? Sing mati siap. Mati. Mati. Nah! Ini ruang hijau ya, Den, ini? Ya, di aja dong, terus dong, kemau ya. Oh, nah, dadong dadi apa? Dadi lubak. Ah. Nah, mati siapa? Ben mitis. Siapa, Ci? Kalau di cicing. Apa? Dadi cicing. Pas, Ci, lagi lemot cicing, Ci. Cicing, Ci. Ini dadi cicing. Wah, cicing ya. Wah. Ini cicing. Tai. Sama genggen ada dong. Cucu. Men yang cucu nih cicing, dadongnya apa? Nih. Dadong cicing tuh, eh. Jelek-jelek tuh, pergi aja dulu juga tuh. Niki cicing, tiang dadong cicing, berarti niki sangit tain cicing. Tain cicing. Dadi cicing tuh. Dadi apa, Ci? Dadi cicing. Dadi cicing, kadung. Dadi Sang Hyang Suratmo. Aduh. Gitu. Menurut teologi agama Hindu, Sang Hyang Suratmo yang bertugas mencatat semua perbuatan manusia di dunia ini. Datang Sang Hyang Suratmo. Cai di mercapada. Eh, kita cicing jebok, Ibu. Aduh. Nah, Sang Hyang Suratmo dadong erot. Agung dosa laksanaan ci di mercapada. Bani kena ramo, jani kandang, tak cabut nyawamu, tak bunuh dirimu, bangka terus kalau anjing. Hah? In, mati. Mati, Ci. Aget tan cicing sing nu mitis. Tan cicing nu mitis, nak nguyak, tan cicing. Oh, nah. Dadong dadi Sang Hyang Suratmo, cang milu dadi Betara né paling tegeh. Betara apa? Betara Siwa. Siwa Mahadewa. Mahadewa cara dongkang. Nah, ci dadi Mahadewa. Dongkang dadi Jodha Akbar. Lah, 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 ya. Awak. Lah, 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 ya. Awak. Awak ci ten mana film Jodha Akbar? Apa hubungan tuh? Ada, dadong ini kan seorang wanita, seorang ibu. Ya, dadong membela para ibu-ibu, para wanita yang ada di sini karena dadong juga seorang wanita. Gitu. Ten mana film Jodha Akbar? Oh. Jodha Akbar lah penyebab kejayaan Raja Taj Mahal Jalaluddin menjadi raja di raja. Jodha Akbar itu seorang permaisuri yang amat bijaksana, yang setia. Filsafatnya, apa? Kekuatan laki-laki ada pada wanita. Oh, gitu tuh, nih. Mungkin kita nak mana nak lo nih, lo kan. Gitu loh. Iya, macam-macam. Itu Sang Hyang Siwa, sakinya siapa? Dewi Parwati. Loh. Oh, loh. Itu Sang Hyang Brahma berstana di Pura Desa, sakinya siapa? Saraswati. Loh. Ida Sang Hyang Wisnu ring Pura Puseh sakinya siapa? Banyu Pinaruh. Banyu Pinaruh. Saraswati ben manine Banyu Pinaruh. Wah. Ada. Apa sih nak Banyu Pinaruh? Namanya tan cicing. Lu ben bedek kali deh. Yo, aja pesaut orang sakti Banyu Pinaruh. Itu Betari Laksmi. Bapak-bapak laki-laki yang ada di sini, sakilah ibu-ibu yang selalu setia mendampingi suaminya di saat suka dan duka. Maka jangan pernah lecehkan wanita. Di mana wanita itu dilecehkan? Wahai laki-laki, bapak-bapak, di mana wanita itu dilecehkan? Di mana wanita itu dilecehkan, maka wanita itu akan leceh. Nah, ini apa orang tuh? Di sana akan menemukan kehancuran. Angka dong anak lu tuh bagaikan tanah. Angka lu ke bawah tanah ibu pertiwi. Wanita itu juga disebut ibu. Ibu. Apa tanam pecelak di tanah kita mentik. Kalau mendapat cai. Apa? Tanam cinyelik punyan biu di tanah ini mentik mabuah apa? Biu. Sing mungkin duren, impossible. Tanam ni nyelak punyan poh ni mentik mabuah apa? Poh sing mungkin biu, impossible. Awak pengantin itu. Sosis celak. Apa mentik? 9 bulan anak. Itu hebat sekali. Tapi sosis itu kan sing celak mau langsung tanam mesin tuh. Tapi celak mau binacik, tapi celak. Tapi mesti aja lah. Celak, angin yang penting kan celak. Kamu celak sosis dong, celak meh berat sosis dong. Lo nak makan lo celak, eh? Ancit. Itu sih bibit sosis, eh. Kan celak cuma. Apa lu? Sosisnya berat lah nih. Dan cai nyongcong tanah. Air. Sedalem-dalem nyongcong cai tanah apa besuk? Yeah. Air adalah sumber kehidupan. Hidup ada pada ibu pertiwi. Demikian juga kepada seorang ibu. Lagi bulanan. Dalam cai nyongcong apa besuk? Iya. Tapi kan bedik-bedik. Maksudnya, bedik-bedik. Rok bunyi, rok. Nang masjid datang kita, jero mangku di pura, crit, crit. Gawat. Ke Tirta bawa mesin jorok. Makanya positive thinking. Oh, positive thinking. Iya, agama ini agama apa? Agama Tirta. Déwa yadnya, buta yadnya, manusa yadnya, pamragatné apa? Gedeng anu, apa danu pekara, gedeng lahan perbiok, si duri, seka kidung ning. Turun tirta saking luhur, pemangkuné menyiratang mangulencok, muncrat muhur. Crit, crit, crit. Mas, crit, crit. ring telu. Pang nyak ratu raga manyama. Wah, itu udah Tirto, pres, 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 pres. Cerit, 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 cerit. Ulian kecil, aduh seger, rahayu. Saja. Nitihang, nitihang, iraga manyama braya. Niki tetujuané puri pengayom iragané pang nyak matunggilan. Begitu loh. Iya, dia sing ada puri, griya, dija ada sor singgih basa. Oh, saja. Macam-macam. Dija ada kalau manyama braya kéné. Sing ada. Angkal ketek, iragané manyama hanya tugas posisi, iragané malénan, ada lelitih, ada luhur. Oh. Kalau di kang ring Bhagavad Gita, no, Wasudewa Kurang ajar. Oh. Eh, di puri ngomongné apa sama? Agama Sanskrit tuh. Wasudewa Kurang ajar. Apa tuh kamu, Pak? Komplain PHD-nya. Wasudewa Kota mahal. Cek ngamis bungut-nya. Ampura, ampura nika tiang ngurus mangkin. Apa benarnya? Benar, benar. Ampura niki banyak menang besar. Banyak PHD. Wasudewa Kutumbakam. Kira kita adalah bersaudara ngiring nyama braya saling tulung tumulung punika pikukuhin. Sané lebih merue, icén sané kirang. Nah, hidup kurang lebih. Gitu. Anda bu, tek bumi madan beda, ada kaja ada kuat, ada kaja ada kurang, ada lebih. Oh, gitu loh. Ané lanang, ané moni lebih, ané luh kurang. Oh, gitu loh. Nah, mungkin lebih-lebih, nah, moni ada kurang, nah, mungkin kurang-kurang, nah, luh ada lebih. Oh, dia apa lebih bisa kurang, kurang lebih. Iya, nak moni itu kedap pasti megembalan kantong kan. Oh, di gedeg ya ada yang kurang? Ada yang kurang, eh? Dija kurang nih. Di kangkang, di luar rumah. Nak lo malah lebih niki, nak moni sing lah. Mungkin lebih nak lo dini di tangkano ada kurang, eh? Oh. Angkal di pedih pasti udah, saya. Kurang, eh? Dija. Pedih begitu dalam. Ah. Kan konyang lah. Kurang cang lah, lebih cang lah. Ada lebih kan apa berat? Eh, daging puri umahnya tuh. Angkal yang ini kamar yang lain aku hidup satu sambal. Terus sambal, eh? Setonen megoreng ada sambal apa bahan? Tabio. Bawang. Suno. Kecup. Cekuh. Oh, isen. Asaku. Nah. Seru yang boleh kali besik. Sambel. Goreng dadi sambel. Sambel. Aku kéto jak makejang. Tugas iragané sudarmané ngedang belén. Lan ngiring kuat peturu nyama Bali da pati uyut, da pati magongang, nah, saling dukung, saling motivasi. Aja. Masih tenang-tenang nak di luar main merongrong budaya iraga mengalih nafkah, ngalih keuntungan iraga mesiat. Ngiring kampung. Eh, ada kebeknya jatuh, bening ting tak sesimbing untuk raga tuh. Ya, ya sambal ada tuh kan. Hah? Sesimbing dong nyama Bali pira kan tinggal di Gianyar nak megerang sentro. Ada. Ada dong, megerang tapal batas. Cantik tuh sangat betulnya mau Bali kan kurang lebih pada jen. Orang ada nak mati kok sing bahan anem di semua. Coba nak mati sing bahan anem kalau goreng bangkén masih sing. Nah, kantolan tuh keteang, tuh gending, tuh sambal ado, nawang ciat tuh sambal ado, nawang ciat tuh sambal ado. Cang sambal ado sing nawang. Ya, sekarang sambal ado sing nawang. Yang sambal ado itu kan lain cuma memang sambal. Ah. Sambal ado. Sambal ado. Langsung ya sambal. Sing ada sambal. Nah. Weh, ini sambal ado tuh sambal lalah, sambal lalah. Ah, coba tuh kenyang nah. Gitu. Tahu, tapi tetap bahasa Bali. Si bahasa Bali, bro. Revitalisasi bahasa ibu dan bahasa Bali dan tunas bahasa ibu. Oke, tuh, tuh. Dua bahasa Inggris, bahasa Bali sing nawang. Nangkil ke puri dong. Punya. Harus pembisa, Mas. Harus sosial bahasa. Gitu. Ye, pang kaya budaya raga. Apa sing teka dari luar Bali dadi budaya Bali? Contoh, Prado. Prado. Pidan sing ada Prado. Oh, saja. Ye, macam-macam, Ben. Barongsai teka di Cina, teka di Bali. Dari barongket, ah. Gitu hebat Bali. Eh, lampion teka di Cina, teka di Bali. Tadi damar kurung. Aget damar isi dong. Man. Yang siap isi siap kurung. Mau lah kuang. Coba siap yang kita siap kurung. Siap kurung di tengah. Pes balon teka di Cina, teka di Bali. Di uang upacara. Simbol budaya kita hebat Bali. Liu masakan masak itu. Ah. Capcay teka di Cina, teka di Bali. Asam. Betul, coba kecuali Cina ada Bali, Bali sing masam. Cuma juga ada capcay. Yang anget-anget aja sing yang enak. Apa sing tawa? Ngerti sing aja ngomong saja. Nah, Bali itu mau biasa ngecap cai, ada ngecap cai, rasanya rasa Bali gitu. Oke, rasa Bali. Liu bahasa masih gitu. Waduh. Eh, jani zaman anak generasi milenial apa? Apa? Eh, halo bro. Oh, bro. Nggih, mangkin sudah OTW. Sip. Bahasa Inggris on the road. Tadi bahasa Bali masih. Iya, uling pidan zaman Sri Jaya Pangus, uli Cina, budaya Cina liu mai kal ada Ratu Subanar, Barong Landung. Oh. Iya, budaya Cina liu, bahasa tuh liu udah di bahasa Bali. Contohnya? Cangci. Oh, cangci bahasa Cina lah tuh. Iya, bahasa Cina udah di bahasa Bali. Cangci tuh. Ah, liu cangci li suye. Oh. Ini si li suye. Dan cang ne malu, ne malu, ne malu. Cangci ini ngerti, cang. Hah? Li Suyeh ini. So, nak kenal itu bisa bahasa enak. Nah, coba apa tuh? Cang. Cang. Bahasa Bali asli titiang. Bahasa Jawa kuno ne inguang. Bahasa Buleleng awake. Bahasa Tabanan kae. Bahasa Nusa Penida gelo. Gelo tanawang apa gelo? Ci. Ci ragane. Bahasa Buleleng nani. Bahasa Tabanan. Lelo ada nani. Hah? Ini nah. Lu, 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 lu. Yang ngerosot kan ini ulu-ulu. Oh, bahasa Nusa Penida edo. Edo. Ah, cangci itu. Li, apa li itu? Li itu singkatan dari lingga. Oh, li itu lingga. Li angga, angga, li kuat. Mangkan lingga itu simbol nak bisa. Artinya? Li itu kuat angga. Kalau tubuh nak mani kuat, li itu kuat artinya. Oh, li kuat. Dan ci mau oleh penonton. Mungkin. Bruce Lee. Bruce Lee. Artinya? Bruce Lee, li artinya kuat. Bruce? Besar. Artinya di lima burus-burusan. Maksudnya kan dong. Awalnya Bruce Lee. Lee Bruce, Bruce besar. Lee. Kuat. Tuh, mau kasal beli kuat, besar, bo. Kekuatan yang besar. Tuh, maksud cang. Waduh. Ada bin Jet Li. Oh, mau di samping Jet tuh. Li. Jet Li, Jet, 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 Jet tuh. Oh, Jet. Pesawat jet cepat artinya kocok, kocok. Cepat, Jet. Jet cepat, Li kuat, kecepatan yang kuat. Kecepatan kuat. Chong Li. Chong, Chong Li. Ah, Chong itu cepok macam. Cepok kan ada Chong, Chong kan. Chong, Chong lain. Chong itu. Chong kan. Chong Li, kata. Chong, Chong Li. Chong artinya wadah. Chong wadah. Tempat, Li kuat. Oke. Puri Gede Ubud adalah tempat wadah yang kuat untuk melestarikan seni dan budaya, karena Ida Cokor juga pelaku seni, juga seorang pemimpin. Nanti ke depan akan menjadi pemimpin yang Ida Cokor Ratu Sukawati. Kéngkén carané? Hukum. Ah, Chong Li, kalau dibilang Chong itu jalan. Jalan. Kalau perlu di Song. Song. Bali itu Song, tempat yang indah, pulau surga, pulau keindahan, pulau dewata. Ija jalan, Ubude tuh Mas nek. Hai, hai, si wade, Ubude tuh Mas nek. Sini karena mata sini kita mah hotel udah tempat di Mas nek. Hai, cuci di kura-kura kara kiri, guys, nek. Kong bawa, lengkong bin bawa. Hai. Dok doang ki. Ah. Chong Li. Kalau do Song, Song itu jalan ambah. Jalan raga ini mau bersih ini ngayom masyarakat Ubud. Saja. Gianyar. Kalau do kita nak pidan Song Katak, Song Lipi, Song Lindung, Song Bejulit. Ipeka emak idung mereren nyelek je. Kok jorok. Song Dama, Song Katak, awak lagu dari Katak, Song Katak, Song Lipi, Song Lipi, Lipi nama kan Lipi. Nih, ya. Sambal, sambal, bala, sambal ada. Terasa pedas, terasa panas. Ah, sambal. Sambelé, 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 sambel lalah. Merasa lalah. Merasa kebus. Ti, Jawa, bahasa Bali. Sambal, sambal, bala, sambal ado. Mulut bergetar, lidah bergoyang. Sambel lele, sambel lele. Ah, sambel lele, sambel lele, gitu, tuh. Salah, sambel lele anjang bot lah. Sambel lele, gitu, ke sini, sini. Tebak manten ya, nggih. Ah. Sambel lele, sambel lele, sambel lele, sambel lah. Mulut bergetar, lidah bergoyang, bungut magejeran, layahé maselek. Layah maselek, tak keliak, mana layah maselek. Bibih, kata nah. Bibih, bibih magejeran. Lidah bergoyang. Layahé kemo mai apa? Kemo mai. Kok layah kemo mai? Bergoyang kok bergoyang. Coba anunya rejang lentengan, jit kan kemo mai, kemo mai. Bergoyang kemo mai. Bibih magejeran, layahé kemo mai. Cintamu seperti sambalado. Tresnané sekadi sambalala. Rasanya hanya di lidah saja. Rasanya cuma di layah dogén. Janjimu seperti sambalado. Semayané sekadi sambel lalah. Enaknya hanya di mulut saja. Jani mula di bibih dogén. Oh. Apa bahasa Bali? Tafsir, nah, tafsir, oh, katanya hidup ini nak tafsir, tafsir, oh. Oke, tapi. Colak-colek sambalado. Celak-celak sambalala. Apa jorok bungut tebel kok. Apa celak-celak? Masa celak-celak? Nyolek-nyolek. Orén yang benar. Nyolek-nyolek tai belek. Sambel lala. Nyolek-nyolek sambel lala. Alamak, oé. Mémé dandé waratu. Mama ke mémé tafsir nah. Jani ni mai mulia. Alah, oé itu mémé. Mama ke mémé. Mama ke mémé. Oé, ah. Dandé waratu. Alamak, oé. Mémé dandé waratu. Dicolek sedikit. Yang colek abedi. Cuma sedikit. Tuah abedi. Tetapi menggigit. Terasa mencegut. Ujung-ujungnya muncul-muncul. Yang nyegut muncul nih. Muncul tadi ya. Bikin sakit hati. Ngaé sakit leber. Sakit kena. Ngaé sakit kan tafsir nah. Kayak dua man mulia. Rada yang sakit kena. Ujung-ujungnya sakit hati. Muncul-munculnya sakit saja. Gitu. Apa tuh? Muncul aja. Itu apa menjepit nih? Tapi lombok. Lu lombok nih pundung. Kalau ada maunya, kalau ada perlunya, baik-baik saja. Setelah hilang rasanya, hilang pula cintanya dan meninggalkannya. Sambalado, he, he, sambalado, he, he, itu sambalado. Cintamu sambalado. Bahasa Bali, bahasa Bali. Yuk. Sambelé, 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 sambalala. Merasa lala, merasa kebus. Ah, sambelé, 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 sambalala. Bibih magejeran, layahé kemo mai. Cintamu seperti sambalado. Ah, ah, rasanya hanya di layah dogén. Ah, ah, semayané kadi sambel lala. Ah, ah, jani tuah di bibih dogén. Nyolek-nyolek sambel lala. Mémé dandé waratu. Benyah benih. Cening Kén Sulasih. Wah, besuud. Dadang. Dadang, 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 dadang dongkang. Dadang, dadang dongkang, dadang cara dongkang. Dadongné dongkang nih. Cucunné paling sing emplekan nih. Dongkang kéto bungut iba ben cepok, kéto basang dadong keplok tuh bungut ibanya nang awang-awang di puri nih nawang sosongnya basa. Wéh, nyakat lagi keplok, nyakat lagi keplok, nyakat lagi keplok, dadang. Bunyi, bunyi, bunyi. Nah, nah, mé keplok, mé keplok, mé keplok, mé gedeg basancang, gedeg basancang, gedeg basancang, gedeg basancang, gedeg basancang, seluh cang bungut dadong nah. Nah, suruh masuk ke kikih cang bungut iba. Nah, nah, mé kikih mé peseng cang bungut dadong nah. Suruh peseng tanusin cang dadi lengis poloan gua. Kan gua dadi lengis cang ngadep pas. Pis né cang malu bangilé nah. Ayo sing. Tani pis. Nah, saut, sautin, nah, sautin, nah. Ya, nyanyian ini kada pacangan kakak pesu, pesu nah. Lautang ning ceker ning, lagan cening apa nyak Sudarman dadi pragina, lautang, lautang. Tiba pitung panalikan. Ning wangsa patra tumibeng wata remah kepasan. Darsane mamunyi. Kita demen ati hidup di desa, apa buin ini di Ubud lestari nu lingkungan alam nu lestari. Ciri. Ah, ciri gumi Danda, apa semua mamunyi? Kedis. I kedis. Kukur, kur, kur, semangat. Kedis kukur. Kukur. Kukur, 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 kukur. Itiran. Itiran. Dicari, ajaan ke Tegal, ke Tegalalang. Tik, tik, tik. Latik. Tuk, tuk, tuk. Latok. Tak, tak, tak. Katak. Ah. Tak, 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 tak. Kok katak? Barong, tak, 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 tak. Barong. Lautang nih, lautang nih. Saya gada. Nah, seribetang, seribetang. Wih, sing dingeh ni mara. Gamelane ditu suba makebiung, dadong suba makesiab, cilik suba makesiab, jebug suba makesiab, nyi ngudang sing makesiab. Misi makesiab ya? Misi. Lupa aku. Ya monto ke misi lupa aku. Wih, yen pang nyak kompak harus makesiab, ya. Kengken cara makesiab. Ngah munyin gamelan yen bo ngangsel. Nger nyong nger nyeng nyor neng nyor nyar nyong nger nyang nyong nger pecek jerur biong. Ah! Oh, gitu. Ah. Patuh, patuh. Nyor neng cek jerur biong. Ah! Cos bilun. Langsung buka. Ah, banyak kompak. Ngerti? Aduh. Ngerti? Hah? Coba nih, nah. Apa? Eh. Makesiab. Siap. Jani. Ayo. Eh, cang ngigel malu, bo ngangsel gamelane mara nyi makesiab. Ngerti nih? Sip. Len bongol bengkung. Lambat, ini makesiab, lambat. Ada lambat, lambat. Apa lambat? Mau makebiung apa nih, maro? Sekarang gong ngemalut, oleh na ulung. Eh, ini cukup, ini sekarang gong legendaris nih. Nak mau benar gambar naik. Na ulung. Nyi lambat. Neng, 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 nyong, jeng, jeng. Ah, lambat. Neng, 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 nyong, jeng, jeng. Ah, lambat. Neng, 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 nyong, jeng, jeng. Ah. Neng, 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 nyong, jeng, jeng. bongné ya. Ayo bongol. Ning paka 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 pacrek jang, ning bongol pacrek jang, ning jrek jang, ning jrek jang. Jeng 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 jeng. Mas. Harus dadong murid-murid nih. Nah, jeng jeng. Mas, mas. Nang jrek jang, nang paka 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 pacrek jang, ning jrek jang, ning jrek jang. Jeng jeng. Berarti kéné nah banyak tiga jang ngulek anu makejabang cang kodona. Oh, mesti kodo nih. Oh, gitu, nah, nah. Sing dingeh, gambar lu ngucap, sing dingeh, bong ngucap, cik. Oh, gitu, nah, nah. Sip, jangan ngerti baca. Sip. Ya. Boleh. Hati Mas, jangan. Ya, kan iki kan ya. Kondén ngangsel, gambarné kondén ngangsel. Udah bener lima, Bo. Maksudné kéné, kodok ke menyep kéné. Harus siap-siap, Gen, cekuk cang bongné. Kéné, kéné carané. Apa nyi bongol? Sing dingeh nyi gambarné di duri laku. Bang cucun dadong di malu. Oh, gitu. Sekarang apa pun ada pemimpin perlu di depan, ing arsa sung tuladha di depan memberikan contoh yang baik. Ing arsa. Sung tuladha. Jadi kéngkén di malu kéto raga tuun. Begitu, nah. Nah, nah, udah ing madya mangun karsa, ing ada apa? Tut duri andayani lho kok ngeleng-ngeleng. Eh, dingeh nyi, dingeh nyi. Tut duri andayani. Saru kok manggut. Eh, dari kalau jadi sekarang. Ing ngarsa sung tuladha. Weh, jadi cucu ada wilayah kita dulu kan. Jadi tinggal cang nyanan di malu gitu nyanyi di duri nah. Yuk. Nah, kéngkén keneh nyi sujatiné ya, orin nyak dadong kéngkén dia jel cang di malu kéto nyanyi di duri, udah nyi bisa di malu cang kéngkén keneh nyi sebenarnya ya. Ana bak cang bak kemo bak cang ya. Kemo, kemo, kemo kéto ya. Nih. Nyén ngorin. Nih ya. Cing ngorin kemo, kemo. Cang sing ada orin nyi bading sing. Aduh, dia sih. Semangat, semangat, semangat gitu, Cang. Apa semangat? Akhirnya semangat. Apa kamu? Sing ini kan aja suruh itu, nggak ada usah, semangat, semangat, semangat gitu. Ini mau bading nih. Jemunan. Jemunan, jemunan. Kéngkén jadi cang. Kita nyanyi di duri ngerti nih. Hah? Ngerti? Kéngkén jadi cang di malu, kita nyanyi di duri ngerti? Ngerti. Ya, siap. Aduh. Lho, kok ngisi tangkejut? Iki to. Ancu cang jen. Eh, ini udah ancu jen. Udah ancu jen. Serah no datang. Nah, katanya. Ancu jen, eh. Seken. Ah, kena. Kena. Astagfirullah. Cici doreng cang, cang manggini cang. Cik kamu dia. Cuk jen. Sing mana? Coba deh, coba deh. Eh, sing misi sing ancu jen. Nah, nah, kamu aja. Nah, ini duren cang ngoyong. Udah. Nih, dia cang aja. Ah. Cang sing ancu jen. Weh, ini nawang nih kal gopalo. Gopalo. Ini kal gopalo. Eh, sing ancu jen. Oke, kal gopalo. Ah, gopalo, kene kal gopalo. Ya, siap. Bak, dung, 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 bak. Kénkén keneh ci sujatiné né, apa orang cang tuni di durin, cang kénkén ci cang di malu, ci cang di malu. Kemu nyanyi di durin, udah ci bisa di malu, cang kénkén keneh ci sebenarné, ah? Siap. Lencang kanan. Ini misi kéto. Tak mau kéto, mau keneh cang mara. Pating to. Gimana? Nuwun kan sing bisa ya. Orang nuwun kan sing bisa saling orang ci di malu kan. Cang, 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 mani. Yuk, siap. Aduh. Sing kena, sing kena. Iya. Ini udah tuh main basket. Udah main basket. Kenapa tuh? Jangan main bulu tangkis, jangan lu nih lek main basket. Oke, oke. Onyang nak main buluan tangkis. Bulu tangkis. Tangkis. Itu aja ya. Udah bangun tipis. Kaling-kaling yuk. Ini carane. Pinjep ya dimulihne do ajak. Ya. Yen do ajak. Nih. Nah, ci nyumpang ajak cang. Iya saja. Jadi cang sing ajakaken ya. Jadi gini cara. Engken. Mumpung dadongne sing ada. Oh, dadongne sing ada. Nanangne sing ada. Aduh, tuh. Asal bos sing ada dadongne, nanangne pasti sing ada. Aduh. Aduh, itu. Dadongne yo, nanangne yo. Aduh. Ini buat di pengerupuk udah ya. Otang-otang, cang, otang-otang, cang, otang-otang, cang. Ida-ida, cang, otang, ida-ida, cang, otang. Di rumah cang otang, di jalan cang otang, di banjar cang otang, di ubud cang otang. Siap. Bungut tipis, Ci. Kengken, Ci, bungut tebal. Siap, Ci, bungut, siap. Cang konden ngomong. Siap, Nyi, bungut jajaran genyang, Nyi. Bungut jajaran genyang. Bungut maju. Noleh sebang nyamo. Engken, sebab Ci mula jelek buka leklek. Yen jelek buka leklek. Ci, bo. Cang jelek. Au. Utawa jelek, do nak leklek, oh. Aja nih, dadong papat lah cucu nyi gak sok ke dadong. Kikir cang sing iri. Terus nyi masuk mo, SD nyi masuk, SMP masuk, SMA masuk, kuliah nyi masuk. Terus nyi masuk ke dadong. Cang bendan ke man ngasuk nyi. Bendan cang man masuk cara nyi keto nah. Oh, bo. Karena cang keto bo pasang kedat tuh. Keto, bo. Jangankan uling SD, uling di PAUD nyi mas. PAUD. Oh, PAUD. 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 Sampai ke luyah. Kuliah, kalau kuliah. Sekarang nyi masuk apa sih? Weh, to, bo, lemo belok-belok orang PAUD kan kuat, orang kuliah kan kuliah. Kemudian dadong rugi ngasuk nak belok-belok cara cici jak nyi. Bener, cang nih paling dua masuk, oh gitu. Oh, cang, ujang masuk anak belok ada dua ya, cang nak belok aja. Ini nak ruang hijau ya jadi nih. Cang, cang takon aja yo. Takon kili, bo, naik. Main nyingit di ruang cang nih, main, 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 main. Sekarang nyi dua ke pusing. Juara satu cang di kelas. Juara kudo? Juara satu. Cak kudo mulai deh. Aja deh, Dian. Aduh. Oh, gitu. Ah, oleh ngajak dua. Oh, gitu. Mati ikut. Guru aja guru. Wah, lu, lu ada jam guru-guru. Saya ada guru-guru murid. Ngai, ngai, gen bisa kena tuntut, nah. Sekarang nyi paling dua kau. Bahasa gen cang nawang tiga bahasa. Bahasa apa? Bahasa Inggris, bahasa Jepang, bahasa Cina. Iya, gurun cange bahasa Jepang, bahasa Inggris, bahasa Cina. Oh, gitu. Nyi nguruk ya bahasa Inggris, bahasa Jepang, bahasa Cina, nggih. Kan maksud gitu. Kok saru? Itu anggut-anggut gitu. Sekarang nyi bisa. Iya, tes. Coba tes lagi bahasa Inggris, berhitung dengan bahasa Inggris. Berhitung mulai. Ready, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ah! Itu udah bahasa Inggris lo lekleng tuh. Nah, iya, bro. Itu bahasa Inggris man Seven Up, Sprite, Fanta, Coca-Cola. Yang dong anu buka kulkas, ane keto be kok botol Sprite, Fanta, botol teh. Teh botol. Ain botol teh, teh nebet lah. Oh, gitu. Tuh. Bahasa Jepang. Oh. Ichi, nyi, san, yong, go, roku, nana, hachi, kyu, meju. Tuh. Itu udah bahasa Jepang, meju. Cang di kamar mandi, bu cang toto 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 wenyan di tengah cang sangit meju kata cang. Pelé, oh. Nak cang matakon, ngit. Bahasa Jepang cang sing pragat nén ngit. Apa bahasa Jepang 10 é? Meju gitu ya. Cang sing ningah apa? Apa sing kata isi maju kan ya. Ju gitu kan. Gitu. Bahasa Cina? Bahasa Cina. Oh. I, er, san, se, u, liu, ci, pa, kiu, se, se. Bahasa Cina masih sesak di. Nak mula keto macan dingin-dingin. Ci, ci, nyi, cang, sesak. Bahasa Cina masih sesak. Masuk akal. Apa masuk akal? Guci, cang, nyi, nyi, jaliu, meseksek. Udah. Nah, lain ke berita udah nyi ben bisa. Iya, magending cang dua. Gending apa? Iya, ada nih gending nih misi playbang bojog tuh, nih, ini ada nih. Ah, gendingan Rai Pak Eni. Hah? Gending Rai Pak Eni. Rai Peni kok Pak Eni. Rai Peni. Rai Peni. Ini Pak Eni ngerasa. Nyana Rai Bu Eni nyana. Nak ya urang. Ah, coba. Ini gending nih. Duh sing marasa abulan suba iraga matunangan. Rasa sayang tiang kapining beli né jani. Rasa sayang tiang ngancan ngedena. Tusing madaya tiang ngelah tunangan bagus gati. Pipis sujenan manis kanyem beliné ngaénang sirah tiangé uyeng-uyengan. Sakancan rasané rasa yén tiang jani lakar tuturang pirengang tembang manis puniki. Mencintai beli liu ané takutin tiang. Pertama tiang takut beli hianati cinta kita. Kedua tiang takut cinta kita diganggu orang ketiga. Tiang takut beli playbang bojog. Bojog semak, bojog montok, bojogné seksi, bojog merok mini. Ané paling takutin tiang. Bojog né kéngkén? Bojogné bencong. Bojog bencong. Sing ada bojog bencong. Sing ada. Sing ada. Pertama, tiang takut beli hianati cinta kita. Kedua, tiang takut cinta kita diganggu orang ketiga. Tiang takut beli playbang bojog. Bojog semak, bojog montok, bojog seksi, bojog merok mini. Ané paling takutin tiang. Datang dadi bojog. Mau sakit pesu bojogné. Bojog tuh. Mé, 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 mé. Ajak ngundi hadiahnya. Oke. Ngundi hadiah? Hadiah apa kan ada dong? Ini boleh tunggu-tunggu. Sepeda lipat, sepeda gunung, sepeda listrik. Gimana kan yang mana? Tawang pertanyaannya. Apa? Kenapa? Kenapa? Upacara pelebon, karya pelebon ring Puri Agung, Puri Ubud. Agung Ubud. Bernuansa ungu. Halo, itu simpel pertanyaan itu. Dané sampun menjawab, nggih. Menjawab. Sampun ngambil kupon, ngiring nampak-nampak mangkin nulis. Ngiring-ngiring nampak-nampak niki sira uning polih hadiah niki. Sepeda lipat, sepeda Ané malih bos kuponnya diambil, tapi ten wénten riki dianggap angus. Angus. Oh. Yén kari wénten riki. Yén menurut cai apa kranaan mau bernuansa ungu kéto malu? Apa tuh? Ah, warna ungu apa? Warna ungu? Ah. Ungu itu apa? Warna berkabung. Oh. Menjawab apapun aspirasi akan diserap itu. Oh, gitu. Nah, ada suatu perubahan. Tiap karya, pelebon, ring puri, nuansa ungu. Warna yang tidak hitam, tidak putih. Yén bahasa Bali ungu apa? Tangi. Tangi. Tangi apa artinya? Apa dong? Bangun. Bangun. Bahasa halusnya bangun. Matangi. Matangi. Ah, sadar. Matangi. Iya, dados tepuk tangan dumun niki. Aja sing nyak bangun, sing berangkat gaé. Makané sareng sami harus bangun. Artinya bangkit. Bangkit. Seni budaya tradisional yang dulunya leluhur beliau sampai sekarang terkenal di mancanegara, apa sebabnya? Apa? Karena kebangkitan kita, semangat kita untuk menjaga dan melestarikan dan mengembangkannya. Jadi sekaranglah warna nuansanya.